Hurian ni debata na hinahulongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikirata dinalaho maparsauliho nata ni Tuhan di bagasan tikyon. Martangya kita. Hupuji jala husobahami doho ali debata nami. Debata jahuba debata parong roha. Dia kadingga ni basam asini roham. Natotong dilehom mutu bagasan ngulu nami. Debata nami di bagasan tikyon. Dinalaho taruli hami sian hatam. Paluas matodim parbadia na madongani hami asatu mangatu si hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Damang dainang hata ni Tuhan na sartu hita. Dia pala tikyo dienek may san buku di si Musa na paduahon. Biddu 34 mamukka may siya naik 20 siya. Rodia 35 asa tajaha odo hata ni Tuhatta. Jadi dina tuati si Musa siyan dulok Sinai. Uhud patiop-tiop na dua lei paninda ngion di bagasan tangan na dina tuati ibana siyan duloki. Aladang diboto Musa nang marsinodang sisik ni buhinay. Alang nang makata ibana doho Jehovah. Jadi di bereng Sharon doho sudi halak Israel masih Musa. Hape ida ma nunga marsinodang sisik ni buhina. Gabi mabir nasida roju monok tibana. Jadi di jauh Musa manasida. Gabi mula nasida tibana. Arodok sudi iduk ni luhutani. Plus makatai ma Musa doh nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sudi hala Israel. Gabi di patolas Musa ma tunasida sudi hata na pinabuan ni Jehovah tu ibana di duluk Sinai. Jadi dung tolhas hatai dia tahu Musa tunasida. Dibayam masada pakukupi tubuhina. Alai molo masuk Musa tuadopan ni Jehovah nang makatai do ibana. Di pasisi ma pakukupi i pai maruar ibana Muse. Jadi dung ruar ibana dihatahom ma tuhala Israel hata na tinonahon tu ibana. Jadi di idahala Israel mabuhi ni Musa. Ola marsinodang sisik ni buhi ni Musa. Gabi di pasuang Musa ma pakukupi i tubuhina. Paima masuk ibana Muse. Makatai doho Jehovah ido yang gusaha na. Dita kadamang do dainang na waholongi hami di bagas Tuhan ta Yesus Kristus. Molo suku kami tu hita di bagasan partikyanon. Sa di hari mahita bui pajupang doho debata. Mungkin adong piga-piga lusta. Adong dohita na pajupang do debata di bagasan ulaut ta di tonga-tonga rumah tanggao. Dua kalena asik. Alena pastia manginang molo hala Kristen sasitong na tiki na lumehet na yung pajupang do debata bodo di patupay ganuk ari. Molo tumpedang boy ganuk ari ganuk minggu ima di bagas joro. Marhite-hite par minggu na tapatupa di bagasan naka ngolutta disiik ko pajupang do hita do debata. Ale amanginang ko pajupak kita do debata dari minggu. Gurang do pedao. Ternyata molo julma nang pajupang do debata ikon adong do hataridaan hamu bau di bagasa ngoluna. Hamu bau ni pamikirion, hamu bau ni haporsyaon, hamu bau ni kapangalah do kalena asik. Di hata ni Tuhan nasa tuhita dia pala partikyanon. Dung ditogihod debata
Bangso na hinaholongan nai bangso Israel haluar sianta no Mesir marhite-hite si Musa. Akatada halongangan nunga di patuduho debata madongani jala mangodiho bangsoi. Jala diigil debatado sa sitongna bangsoi ikon diulahom ma songolomoniruhan di debata. Asa diboto bangsoi ahado na diigil de debata, ahado na dihalomo debata, diliho debata matu bangsoi patik na nasa pului. Ola do 40 hari 40 borngi si Musa nakok ima tudolok Sinai mabuat patik ni debatai nekon diulah ima bangsoi. Alai mono taja amang inang di buku di si Musa biddu na 32 hon secara khusus di 2 Musa amang inang ternyata ditikin na nakok si Musa tudolok Sinai mabuat patiki bangsoni debata na niuluhon si Aaron di pajongjong na sidama lubusian mas na naing manggatiho debata. Mula masih Musa turun ima siya dolok Sinai di bereng iba nama pangalahon ni bangsoi nunga maralo tulomo ni rohani debata. Muruk si Musa tarima si Musa disapakon patiki jela pola gudang bangsoi na terbunuh. Alai totong do marpamuati rohani debata tu bangsoi. Dan diigil debata ripas sudinang bangso na hinolongan nai. Diigil debata asa totong na sida mardala di bagasan hasit tongan ni debata. Jala jamitata amang inang nagabe mamakuling hita dia pala partikyanon disuruh debata mamusenang si Musa nakok tudolok Sinai leleng na 40 hari musenang 40 borngin dang mangan dang minum ibana pajupang buhi si Musa dok debata jala di suratos si Musa mamusenang luhut akapatik na sapuli di 2 batu. Nah, ditikin na makataatay debata do si Musa. Marhuaso ma debata didongani debata ma si Musa. Diboto si Musa mamusenang akasakak ni debata akapatik ni debata. Dung turun amang inang si Musa siya duluki. Dibereng na torok. Dibereng si Aaron. Dibereng na asing. Marsahala bohini si Musa. Sisik ni bohina marsinodang di dokol. Alay dang disadari si Musa. Alay nama mereng. Gabi mabiar. Bobonosan na sida. Diboto na sida. Nunga marhuaso ima debata marhite-hite si Musa. Alini ditangihon na sida masudinang. Akapatik di debata na pinasa ni si Musa. Alay sa dihukupi si Musa do buhina. Asa unang mabiar bangsoy. Dita kadamang do day nang nalonga di baga sa tuhat ta Yesus Kristus. Mono makatay si Musa doho ima debata. Dibuka si Musa do hukum ni buhina. Alay mono makatay si Musa doho ima bangsoy. Dihukupi si Musa do buhina. Ahana nang dohonon na disi. Na perjolo sahali arhite-hite padohani diadupan di debata darong na buni.
Dang adong na pola tabuni honon ni si Musa buhina. Alana sumurung do sodang ni debata. Siya sodang ni buhi ni si Musa. Na paduahon, sa paduhani, basa dihukupi si Musa buhina maradopon ima bangsoy. Alamar sinodang buhina. Sumurung buhi ni si Musa siyan buhi ni bangsoy. Sodang ni debatado na miya di si Musa. Jala mabir do bangsoy. Dihukupi si Musa buhina asa unang tahutan do bangsoy. Asa unang gabi bomorosa do na sida. Alay na pasti manginang. Ditiki si Musa pajupang do debata. Adong do perubahan-perubahan na terjadi di bagasang uluna. Dihita kadamang do dainang naholongi hami di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di minggu estomihi nang dipasa tu hita marhite-hite jami taon na parjolos sahali debatado partano batu aku idokon ni minggu estomihi na marlapatan mai manogyo saluhu na hita manginang asa mabay debata gabi partano batu at di bagasa nakaparngulota. Mabay debata gabi partano batuan berarti totong mangulan akalomoni rohani debata. Mabay debata gabi partano batuan berarti totong mamake nguluno pasangapo debata mamake ulaw na dalan na patari daun akabasa-basa ni debata tu akahumalia. Omana nang dito giho jamita tuhita ganuk marsada-sada manginang berestomihi. Yaitu bagaimana orang yang berestomihi menjadikan Allah sebagai gunung batu perlindungan, mempercayai Allah. Maka percaya debata sian nasaroa do pikiran gabe debata gabe partanu batu di bagasan parngolungan. Na padua dabang dahinan nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus hobar tu ojahan nasa tuhita patari dahum masodang hamulan di debata. Ano naneng dohonon na tuhita manginang. Marhite-hite nang pajupak kita do debata di bagasan akari minggu. Di bagasan na manangin hata ni debata berarti ikon adong hamuban ni roha. Musa ketika dia bertemu dengan Allah, dia yang dulunya orang yang sangat takut dan berani ibadah makatai dok bangsoy. Dia tidak pede. Maka ada juru bicaranya Allah suruh pada saat itu Harun. Si Harun. Abangna. Allah dum pajupang ibana dok debata dum makatatai ibana dok debata dum ima di pasat ibana hadiruna tu debata maka ada keberanian. Adung habubau di ibana. Berani ibana manarias na kahatan di debata. Berani ibana manarias na kasih tongan di debata. Berani ibana manarias na kapatik ni debata. Nangpe mungkin patik ni debatai maralo turuhan ya kahala Israel lihat-lihat. Onak ko mabuno. Ikut debatado oloamo. Dipatik na parjulu audo jahuba debata. Sementara situasi ni bangsoy nga sompat talaki mangula ke debata na asing. Alidang mabiyar bi ima si Musa. Pasato saluhnay. Wasa ala nung nga sa hala ni debata nang marsinodang di bagasang uluna. Sa hala ni debata nang mga raja ibana. Maka kita juga demikian amanginang. Mononunga sodang ni Yesus Kristus. Nang miat di bagasang roha do pikirata. Iko berani do kita. Maka taon akka hati gorat. Amanginang. Uparoh kami ma di bagasan na sa mingguon. Luar biasa demon-demon na dibain akka mahasiswa. Berani na sida manarias na kahasitongan asa para petinggi-petinggi pemerintahan ini kembali ke undang-undang yang benar. Kembali melakukan mandat yang sesungguhnya. Berarti hita pia manginang dalam Kristen di Togyo kita tatariason akka hati gorani. Jul manariason hasitongan ido nang majalo hasitongan sa debata. Mulang berani ta manariason hasitongan. Perlu dipertanyakan berarti hita pia sitong no pili bagasa pangoluang. Namangyo amang inang nahinalongan di bagasa Tuhan. Caturpu jami taon nang ditugyo do tu hita gaduk marsada-sada. Sodang na adong di bagasan ngolutta
gabi madongani hita di siala naung ditobus Yesus Kristus hita. Maka orang yang sudah manang naung ditobus Yesus Kristus ikon marsinodang do ibana di bagasan kanguluna. Alana di buku di Matius bidu 5 ayat 10 tolu 1 ayat 10 di do Tuhan Yesus Kristus do hamuna do sira do panodang. Hamuna do panodang di portibion. Panodang na songod dia kita manginang. Panodang na manodang akahagulapon. Sodang na siya dia imanay ko pataridaw nota. Sodang ni Kristus. Jadi keselamatan yang kita terima haluan nang tajalo amanginang. Haluan na pataridaw marhiti-hiti akasodang na tior. Tasulik maju bagas. Di bagas ang ulut taganok marsada-sada. Ngaboha. Ngamarsinoddak kita. Manang jojot do amanginang gabe mago do sordang ni Kristusi na adong di bagas ang uluta ala niya kadosa. Jadi banyak selubung-selubung. Sehingga pancaran sinar kemuliaan Kristus itu tidak bekerja. Ketika kita hidup di dalam kesombongan. Ditik mangulu ita di bagasan aka iri hati, aka hosom, aka elat, aka late. Dan mungkin boy jolma marsinodang di bagasan hati orang di Kristus. Molo hotel ondo pe mangaraja nguluna. Alai, molo nunga sodang ni Kristus na mangaraja kita. Jala sodang ni Kristus si neko tapatuduhon. Berarti ko bolo konot tado. Siya tonga-tonga ni rumah tangga ta. Siya tonga-tonga ni nguluta. Siya tonga-tonga hadiriot ta ka hoteli. Hosom. Teal. Elak dua kalate. Bodoh kita manginang. Modum di hotel bintang 5. Alay pangalaw di hotel i unang anong di kita. Bodoh hita amanginang. Di tonga-tonga niya kaparngoluonon. Maka tidakon manang pataridahon. Sodang ni Kristus si. Molonunga dao hita saluhuna. Siya naka pangalaw na soture. Unang tapaluas biya manginang. Dihukupi akka dosa hita. Unang beta paluas dihukupi akka hoteli hita. Alay, ikut ni mabolokok rota doka pakukupi i. Alana Kristus di bagasan asin ni rohana, di bagasan holong ni rohana, di bagasan naung pinar silakon ibana dia pinor silang. Ido mabolokon akka hosomisak kita salutna. Dilihat ibana do sodang hati uron. Dilihat ibana do sodang hati gorat. Di sodang ibana do salutna nguluta. Aleniko ni mata sodangi ma akka humaliangta. Musa dia bertemu dengan Tuhan. Dia berubah. Maka kita setiap hari ganuk tiki pajupak kita doh ima Kristus. Alinda patarida homai marhite-hite na tapatarida ak hati goran di tonga-tonga ningoluta. Amen. Martanya kita. Moliate mau pasa ruanami tuho ali Tuhan. Dia kadengga ni basam asini roham. Tarulis itu tu kami marhite-hite hatam. Di togioko kami. Asa marsinodak kami sahala ni hasit tonga mima. Neko patudon nami di tonga-tonga ni akangulu nami do parangin nami nature. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu.